Welcome to Sri Kedo. The enemy has been slain. Nah, bagi yang mau naik flying fox juga bisa di air terjun Sri Kedo, Bleberan Playan, Gunung Kidul. Untuk dapat pergi ke air terjun, kita harus menaiki kapal. Biayanya 10.000 ya per orang ya. Adapun kita juga bisa jalan kaki ya sekitar 500 meter. Mendaki gunung, lewati lembah, bersama teman berpetualang. Ya, kurang lebih seperti itu. Jika kalian ingin berpetualang naik turun bukit. Tapi alamnya masih asli, masih sejuk, pemandangannya masih bagus, belum tercemar ya. Hati-hati adik, mungkin diajari berenang oleh bapaknya. Bagi kalian yang ingin ke air terjun, katakan peta. Pertama-tama kita harus menyeberangi air. Gergedes. Semuanya itu masih asli nih. Masih bagus, belum tercemar ya. Waktunya berlabuh dulu. Hati-hati. Iya. Permisi nggih Bu, keluarin nggih. Kita naiki tangga dulu. Bagi mau yang mendekat ke air terjun, hati-hati ya. Nah, siapa tahu licin. Berhubung musim kemarau, belum hujan ya, agak kering begini. Tapi bagus, asli. Sangat bagus ini. Sejuk di sini. Meskipun terik matahari menyengat ya, di sini tidak terasa hujan nih. Ini kapalnya mau balik. Ini transportasi untuk. Oh ya, kita bayar 10.000 tadi itu sudah pulang pergi. Bagi yang mau berenang pun bisa berenang di sana. Kita ada fasilitasnya pelampung buat berenang juga bagi yang tidak bisa berenang. Masih sangat rindang. Airnya ini ya dingin, segar. Oke, tidak ada berkunjung ke Gunung Kidul, jangan lupa untuk mampir ke sini air terjun Sri Kedo. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Bagi yang mau berlibur bersama keluarga bisa ke sini. Kita mendekat. Segar, saudara-saudara, sejuk. Jangan lupa ya, subscribe, like, comment, and share. Wassalamualaikum.